Sadag. Napalabas, iti panagsarita da Don Amado ken Don Fausto. Insingasing tinaud-udi akasayatan no gundawayan ni Albert ti sitwasyon, tapno saan to amang riribok ni Misty iti panagkalaysa da Albert ken Laika. Imbaga nga ron dayta ni Don Amado iti anak na. Iti sabali abangir, agpampanunot latamet ni Misty, noan niya ti kasayatan nga ramiden na, tapno masulbar na ti impang tagankuana ni Albert. Kabayatan na, san latamet abinaybayan ni Nana Simang ni Laika. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Ay na, balasang ko. Talaga akasta. Sana bale, taimbagamot ti Doktor abasta matong panlakit di ti amin nga imbilin na kan ka. Maagasan ka matlaeng. Iso asaan ka kung mga agsubsubag, ah? Mabiit laeng ta isimpak ti kamam. Tane, naggulumutan balasang ko. Ano sam ti kasasaan mo ita, Laika? Sana bale, tamamatiak nga iti mabiit, kat agsublimot laeng ti sigod. Laika, anya ti mapaspasamak ken kabalasang ko. Laika? Laika! Ay, Diyos ko. Apay anak kamut talang kamutlatan. Balasang ko, anya ti mapaspasamakkan ka. Tinasayat, inakayaban ni Senyor. Makapadanag ti kastoy alanga ni Laika. Anya di ko na, Misty? Pagparangak nga taan nagabrood. Ngam kinapod nun, ha? Adaak lagayam dito eh. Anya? No ti amuda kat adaak ijay abroad. Saan da nga atapon asyak matla ti mangriribok kadakwada. Tapno saan amatuloy ti kalaysada. Saan nga agkorriday ta apampanunota? Dan? Nakarkarola dumakkel ti parikot mo. Apay mat? Misty, nasirib ni Albert. Iso asaan mo ang malilaw dayjay. Iso ang mamati ka kanyak. Saan nga agkorriday ta aplano? Laika balasang ko? Ha? Tito Amado? Oh, Laika. Anya ka diti mapaspasamakan ka? Ha? Apay namin, Tito? Kat no nalaos ti danag ni Simang nga nagpaarayat kanyak. Itay kitaan ka. Nakamutalang ka. Anya? Dayta ti agpaiso. Ni Jack amo daytat. Oo. Apay balasan ko. Agsakit man ang ti ulo. Anay ko. Mabitla nga. Tayabak ni Simang. Naimbag ni Simang, tamo na ti ipatpatumarnakan ka. Anya ti mapaspasamak iti dayjaya babae. Diyak mo't amo karidad. Isu na lang ta. Apay di mo ituloy ti kayat mo nga ibaga? Panagkunak kat, delikado latta ti kasasaad na. Kasta tinapaliiw ko kinkwana. Di ka kat baybayan? Ang mga no talaga akas jay ti kasat ni Laika? Anya? Apay nga minanas kan apilitan nyo at tulungan no talaga nga agpatinggalaang nga ni Chay ti biyag na. Anya ka kadi karidad? Amom ka di no anya ti ibagbagam? Amok. Kat ibagbagak laang no anya ti pudno. Iso adi naklapdan nga agsao.
Tano di mo matlagayam kayat nga agsauak. Saan ka lakuman ang nagibagbaga kanyak? Papa, amok akaguran nakpailaang. Misti, Amok ngagburburak pailaang tidaram kanyak. Gapo iti bidot ko. Ngamkas na kunakon. Nalpasan ti amin. Napasama kan. Diyakon maibabawi pa'y. naimbagtaan mo mabigbigan tinagbasulan. Papa, Amom nga aramidak mati amin para kan ka. Ngamiti da ito agundaway. Lading itak, iha. anya ti kayat mo asawan, Papa. Adan biyaga dandanin na isakripisyo. Pinadas ko na kinasarita dagiti masagnan. Nang runa ni Albert. Ngamjak na bawing ti pangedeng na. Papa. Iso ano anya man ti aramidin na. Sapay lako matasangwam. Takas itinakon-akon. Inaramid kon ti amin. Ngamjak na bawing ti pangedeng na. Laika, kumusta tirik na? Agsaksakit lang ta ti ulok, Albert. Ah? Kasla saan mo't nga umipapekto ti aga sa tumtumarak. Saan mo kami napanunutan dayta? Ti panunutam, katagimbag ka. Albert, Diyak kaya't nagpanunod kayo ti negatibo, ha? Ti kaya't ko, panunutam magimbag ka. Dayta lain, katawanan ti sa balipay. when, Albert? Ala, tangay na katumarkan. Aginanakan. Dayta ti kang runana kasapulam ako na ti doktor. Naskan nga aginanaka. Tapno na dardaras ka ang makarecover. Madanaganak ka talaga, Albert. Amok, saan asinsinan ti kas dyan adlaw mi kan ni Senyor Amado kan nilay ka? Naana si Mang. Dayjay lakit di ti imbaga ti doktor nga epekto tinapasamak kan nilay ka. Aramidag ti amin. Tapno agimbag nilay ka, naana si Mang. Diyak itulok nga agbanag ang nakakaasit ay ayatek. Saan na mabalin? Albert, Barok. Amunak, nana. Amum na niya tilinaon ti pusok. Tiriknak. Maawatan ka. Amok no kasano ti panangipateg mo kan nilay ka. Katiti makitkitak kan ka. Saan to amapunas ti panagayat mo kan kuana. Nga uray anya pa'y ngatan alapad ti dumteng kada kayo. Nana si Mang. Isu nga ikarkararag ko. Asa pa'y lakumata agimbag matlaang iti husto nilay ka. Iti kasta, awan ton ti anyaman atubang iti napudno nga ayan ayat yo. Talaga kasta ti kayat ko, nana. Idi siya tinagnangabit ka ni patay. Nilay ka tinagbalin asadak ko. Ngamita, tayo sumatag kasapulan kanya. Siyak matagbalin asadag na. Anya ti kunam nga importante a pagsaritaan ta, Panyero. Panyero, may papanday to'y kinilay ka. Apay ti anak ko, Panyero. Wah. Nabit pa'y anak arwari ti ospital. Nga madmadlawan ti imbaga ti doktor. A posibleng agbalin nga epekto tinapasamak kan kuana. Anya. Dahil tati agpaiso, Panyero. Siya ka mismo tinakapanagnak. Panyero. Nakitak no anya tilangan nilay ka. Nakamot taling lata nakaslawan mang mangeg na. Nga uray pa'y kasano ti pan nakisarita kan kuana. Anya. Nagdanag to pa'y ni Simang, Panyero. Diyos ko.
Saan ko mamat? Sa apela ko mataging bagmat lang iti husto ni Laika. Mabisin ka kadi, Laika. Saan pa'y, Nana si Mang? Nasakit kadi pa'y ti ulo. Saan mat, Nana? Nasayaat nga rudno kasta. Nana? Ayan ni Albert? Kasarsaritan ni Senyora Caridad. Ha? Isu na laeng, tadyak ammo no anya ti pagsarsaritaan da. Apa yan, balasang ko. Adda ka di ibagam kan di Albert? Awan matket di, Nana si Mang. Sana bale. Madamdama laeng, sigurado nga addanton ditoy ni Albert. Naimbag tadakan, Amado. Napanam ka di. Adala importante ang nagsaritaan mi kini Fausto. May papaniti negosyo. Kasta ka di. Agdwa-dwa ka kanyag. Mabalin mo nga awagan ni Fausto. Iso mismo ti pagdamagam. Saanan? Caridad. Kinasaritak itay ti anak mo. Dinamag ko no anya ti plano na. Plano may papanitian niya. Aminan ngam kang runaan na sinaludsod ko. No anya ti addang nga iwaywayat na kontra kan ni Misty. Kahit anya ti kunana. Nadagsan ti kaso akayat na maipilak kan ni Misty. Frustrated murder. Caridad. Nadlaw ko kan ni Albert akaslawanin at talaga kan kwa na ti anyaman napalabas da kan ni Misty. Dinan ay ayatan ni Misty. Nasaya at matanadlaw mo dayta, Caridad. Ita, sika na mismo ti makapanagnak. Isungawanan ti serbi ti panangidaldal mo kan kuana kini Misty. No idi, kat kanayon ka abagbagaan. Saan kan alapdan ita, Misty? Anya ti kayat mo asawan? Aramido mo no anya ti kayat mo nga aramiden. Anya? Narigat mo't no laplapdan kakit din. Amang ilaban iti amom arumbang parakin ka. Jakmut kayat nga ibagam tukit din. Aga po iti panang laplapid ko ken ka. Iso asaan ka nagbaligi iti kayat mo nga aramiden. Dan. Iso nga dakin ka, no anya ti aramiden. Ngam daytoy ti tandaanam. Agtalinaed nga addaak amang suportaken ka. Saan ka abaybayan, Misty? Agyaman aktada ka, Albert. Kunak no saan ka manan makita iti panagriing ko. Sikakit di, Mat. Apay nga minakasta ti pampanunutan. Diyak maliklikan. Adda nga mindanag ko. Anya ti kayat mo asawat? Amangan nga minuga po'y tinapasama kanyak kat agbaliw kan. Anya kumaga po, Laika. Amangan nagbalbalin ako na padagsan kan ka. Amangan nagbalbalin ako na parikot mo. Shh. Sana po na dahi tapang panunutan. Saan ka kumangag panunod iti kasta? Tay di ka naman. Saan ka nagbali na padagsan kanya? Like ka pang asim ko mo. Makapadakas kan ka ti kastangar aramidam. Like ka. Anya ti mapaspasama kan ka. Ang sakit man ti ulo. Anya? Amangan numatay apon. Anya ti pagbanagan ni Laika. Gagayem, di yuliwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag!
Sada. Napalabas, nagdanag ni Simang, gaputa nakamutalang matlatan ni Laika. Impakaamuna nga rod dayta ni Don Amado. Ket uray ti Don, nasdaaw iti nakita na alanga ti babae. Iti sabali a bangir, nasdaaw ni Misty, idi imbaga ken kuana ni Dan, adinan lapdan daytoy, iti anyaman a mapanunot na nga aramiden. Tasigon ken ni Dan, di na kayat nga isunto ti pabasulan ni Misty, no bilang laeng taad na ti banag adi na maaramid. Kabayatan na, as-asikaswan ni Albert ni Laika. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Amang anog balbalin ako napadagsan kan ka. Amang anog balbalin ako naparikot mo. Sana po no day tapang panunutan. Saan ka kumangag panunat iti kasta? Tay di ka hanuman. Saan ka nagbali na padagsan ganyak? Pangasim ko ma. Makapadakas kan katikastangan aramidan. Laika, anya ti makaspasamakan ka. Agsakit man ti ulo. Anya? Amang ano matay ako. Saan, Laika? Pangasim. Saan ka ngagsaw iti kasta? Saan ka amatay? Di nakpanawan tadyak kabailan. Iso pangasim kumatasan ka ngagsaw iti kasta. Amumot ni aramidak ti amin para kan ka. Iso pangasim kumamit. Saan ka ngagsaw iti kasta? Saan ko akabalan, Laika? Ayan ni Albert. Adda iti ayan ni Laika, senyora. Dayjay latan a babae iti as-asikaswad na. Ha? Buisit dayjay a babae. Senyora. Anya, di mo magustuhan din sawang ko? Kaya't nakalapdan, ha, Simang? Daytoy titandaan ng Simang. Kukuwak daytoy abalay. Kat orayan niya pa'y ti ibagbagakan aramidag. Awan ti sino man ang makaipagal. Nalawag kadikan ka dayta. Wen, senyora. Nasaya at nukasta. Jak kayat nga damang kontra kanyak ditoy. Tamang anuan niya pa'y ti maaramid ko. Anyamanin ay at ipagpupudutam. Awan. Di ka makapaglibak kanyak, Caridad. Amamukan. Mabalin ka di, Amado. Di naklatta ko manikas kaso. Amo ka santong matlaas siyak ti ayunam. Ha? Iso adi mon amuan no anya ti pagpupudutak. Tadinak tumat la maawatan. Ala, makamu ka nga rod, Caridad. No anya ti kunam, iso nga rod ti matungpal. Sa dino ti papanam? Agsarak kami kini Tita Caridad. Panagkunak kat adda na patag nga ibaga na kanya. Misty, Di kagdanag, tagan nadakdan. nasayaat no kasta. Diyak kayat nga dadakis ang mapasamak kan ka. Agyaman nak. O sige, patuloy akon. Napanan ni Misty. Talaga nalaingak. Di na pulos madlaw. Nga adugaya man tinaaramida kontra kadakwada nga agama. Iso manipod ita. Bagbaga aklangan, kampay idi ni Misty. Ngamdya kon lapdan iti anyaman akayat ng aramidan. Tano bilang maisagmak. When no mabalod to iti anyaman nga iwayat na. Nalaklakan tulangan alusotak. Tanyaman ngay naramid ko.
Ngam dayta ket no, mabisto Kasayaatan no saan mulaangan nga ikaskaso ni Caridad, Simang. Senyor, Amumatan ti ugali na. No pakibiyangam, talaga atakas kakenkwana. tirigat na, senyor. Uray no di mon ikaskaso ni senyora. Gumura metlat ta. Ha? Namin anon ang napadasak dayta, senyor. Jaklatan ikaskaso. Ngam kinaunget nak, taapay kano ajak ikaskaso. Ay, anyan ni Caridad. Iso amaw awataklatan no anyaman ti nakilangan na kanyak, senyor. Pampanunuteklatan nga iso ti amok. Kat addakan kwa na ti amin akarbengan. Simang, Iso adi kay agdanag, senyor. Nabayag akon nga agpapaay kada kayo. Iso an ay ruwamak meten itikas jay nga ugali ni senyora. Anya jay kunayo, Tita Caridad? Kunak, nadagsan ti kaso nga isagsagana da Albert kan ti abogado mi para kan ka. Kabailan ni Albert nga ramidan ti kasjay kanyak. In kagumaak ti nagpalawag kan kwa na. Ngam napaayak. Talaga kano nga ituloy na ti darum. Tita Caridad, Tirikat na. Ada ebidensyada. Nilay ka ti si bibiyag nga ebidensya. at dalaban ko, ibagak ajak ingagara ti amin. Nariga ta panagnagan day ta iti korte, Misty. Tanya ko matimotibom, iti ipapan mo iti balay. No talaga nga awan ti plano. Sigurado aday ta ti saludsuden dakan ka. Iso anas ka na panunutam ana imbag, no anya ti kasayaatan nga aramidam. Kat syakmat. Ikagumaak nga opayan ni Albert iti plano na amang ikasar kan nilay ka. Asino di simang ba't na simang? Adda ni Sir Fausto. Anya? Barok, idi pa'y lang nga imbagakan ka, Lapdam tiriknam. Saan arumbang iraman mo dagiti awan mo't amuna itinapasamak kanilay ka. Pudno nga aman ni Misty ni Sir Fausto. Ngam awan basol na. Nana simang. Pasensya ka lakuman no kastoy ti ibagbagakan ka. Di ka kayat nga isuro. Taamok nga dan panunot mo, Barok. Ngam jak kayat ama ilawan ka amang gura kadagiti tao nga awan met basol na. Kumusta ti anak ko, Panyero? Adda iti seled na. Bambantayan ni Albert. Pinatgak tikid daw mo nga umay ka ditoy, Panyero. Ngam saan ta ko mga ipadlaw at imay papan kinilay ka, ti talaga agagaram. Maawatan ka, Panyero. Agyamanak no kasta. Sa bagay, planok matla kasarita ni Albert. Amok ngamin nga damat gura na kanyak. Katjak kayat ngagtalinay dayta. Isu nga ikagumaak a kasarita. Tapno makapagkidawak matkan kuha na iti pabmakawan. Gapo iti inaramid ni Misty. Diya ko nagbayag pa'y, Misty. Sapay la kumata na lawag dagiti nagsaritaan ta. Wan, Tita Caridad. Agyaman akno kasta. Amumot no anya ti kayat ko. Saan ko la ama ipilit? Kaputa sa baliitan ni Albert. Maawatak, Tita. Di kayak danag. Nasaya at no kasta. Sana bali. Panunutak ana imbag no anya ti kasayaatan nga aramida. Adakan ka dayta. Katkas na ikarig. Ikagumaak nga upayan ni Albert. Tapno dinan ikasar day jay amot chacha. Agyamanak iti concern nyo.
Tita Caridad. Senyor, awan ti rumbeng a pagdanagan nyo. Patyak asaan nga agaramid iti saan a maiparbeng ni Albert. Simang, Ididamo, aklunag kada kayo. Talaga akagura namot ni Sir Fausto. Gapo iti inaramid ni Senyorita Misty. Anggam ita, patyak a maawatan nanti amin. Awan ti basol ni Sir Fausto iti kasdyan nga inaramid ni Senyorita Misty. agyaman ak iti panang bagbagam kay ni Albert, Simang. Awan anyaman na, Senyor. Sa bagay, amok matkit di anawad at ipanunot ni Albert. Isu na lang, dati pagdanagak, kat amangan numailuyos iti sakit tinakam na, gapo iti napasamak kinilay ka. Senyor. Kat day tati pagdanagak amang iduron ken kuana, amang bastos kini Fausto. Jackpot yan ang mapasamak dayta, Senyor. Takas itinakunakon, man nakaawat ni Albert. Laika, Sir Fausto, kumusta kan balasang ko? okay lang, sir. Ulitak tiyagkid daw iti pamakawan. Gapo iti naramid kan ka ni Misty. Di yun panunutan day jay, sir. Okay, akmatan ka. Nakasingsingpat ka talaga, Laika. Awan ti makunakkan ka. Nalabas ti kinasingpat mo. Sir, Agpaimbag ka, ha? Salwadam ti bagim. Agpaimbag ka, tapno magunod mo ti ragsak. Arumbang lang aparakan ka, anak ko. ha? Anya ti kunayo, sir? Anak? Ako pasensya kan, nunawagan ka iti kasta. Kaya't ko lang amin nga ipariknakan ka. Tinaimpuswan a panagkidaw ko iti pamakawan. Gapo iti inaramid ni Misty. Senyor, madlaw ang nagsangit ni Sir Fausto. Itay rimwar iti silid nga ayan ni Laika. Simang, nakapanawan ni Fausto. Santa na pagsaritaan dayta. Mas daawak laeng, Senyor. Apay nga ta. Nalabit ama siya ni ti kasasad ni Laika. Amumeta naluk ng tipuso ni Fausto. Insangit na siguro ti asin na iti tao a pinasakitan ti anak na. Ha? Kasta ti amok, Simang. Apay, at da di sabali a rason nga amom? Ay, awan matkit di, Senyor. Ne, tilugan ni Senyora Dayjayan. Mabit lang, Senyor, tainak ilukat ti gate. Nadagsen nga rod ti kaso, no kaskasano. Dan, Anya ti planom itang aramidan. kinasarita kon ti abogado. Di magasak itay iti opisina na. Sakbay ang naglayunak dito eh. Misty, Ad-adalan nan no kasano ti rumbang ang maaramid. Kat agtalakak akabailan nak nga idepensa. sapay la ko mata saan ka amadaksan, Misty. Jak ngamin kaya't amapasamak dayta. Dan, Amumat. Siyak ti kang runaan ang masakitan. No dadakis ang mapasamak ken ka. Anya kat gaya man ti kasasad ita ni Laika. Mama, Nakamot talang matlatan. Ah? Kasarsaritak ngam saan ngagsasaw. May sa tinakaiturungan ti matana. Kaslam mo ng matan. pangasim ko, Mama.
Saan ka kumangagsaw iti makapasakit kanya? Kasjay ka di ti babae nga asawaam, Albert? Monang-monang? Anya ti sungbat ni Albert iti inana. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy, tinobela tayo ano paulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimet direksyon, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay as sagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.